El Departamento de Salud intensifica la campaña na región contra el Zika virus. Adentro este mes de septiembre, ya en 12 el caso del Zika virus na país, después el test ya conducí el Research Institute for Tropical Medicine o RITM. 8 na 12 casos del Zika virus, amo maga mujer, quien tiene edad de 9 para 55 años. 10 ya sale na Western Visayas, 1 na Central Visayas, NCR y Region 6. A según con East San Halilu Boniao del DOH, el Zika virus ta puede obtener el un persona por medio del mordedura de namuk. Ta semeja según este Zika na otra enfermedad como el dengue y chikungunya, pero peligro según este con maga mujer preñada. These mosquito-borne diseases, medyo difficult kanila man differentiate, no, kay el primero gat igual-igual lang rashes, fever, and then joint pains. El Zika associated lang tamen le with conjunctivitis without discharges, and el pinaka alarming with this disease is that chenele congenital malformation, no, takeda microcephalic el baby. So si el mother, el pregnant mother, tiene Zika virus disease. Según el Departamento de Salud, solamente limpieza na alrededor el cosa debe hacer comunidad para evitar con maganamuk ta carga enfermedad. Uno según el 4S que ta incluye el search and destroy, self-protection, seek early consultation y say yes to fogging. We are intensifying our 4S. So that's search and destroy all breeding grounds of the mosquito, and then self-protection lang measures di aton. So wear long sleeves and then mosquito repellent. Ta esta man según librao el ciudad y región del Zika virus, pero hindi ta está campante el Departamento de Salud. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.